אונזער גאסט היינט איז פראפעסאר יונתן בויארין, פראפעסאר פון אידישע שטודיעס אין אוניווערסיטעט פון נארט קאראליינע אין טשעפעל היל. שלום עליכם יונתן. עליכם שלום. מיר קענען זיך נאך פון ייווא פון די אכציגער יארן. דאס הייסט פונעם אלטן ייווא. פונעם אלטן ייווא, יא. פון די גוטע, אלטע גוטע צייטן. די אלטע צייטן. איך געדענק פון דעמאלט אז איר זענט, איר האט געשטאמט פון הינער פארמער אין ניו דזשערסי. יא, יא. האט דאס געשפילט א ראלע אין אייער אינטערעס צו אידיש? אבסאלוט. און יעדעס מאל אז איך דערצייל עמיצן וועגן מיין גאנג אין לעבן און אין אידישקייט איז הייב איך אן פון דער פרשה. צוליב אסאך טעמים. ערשטנס ווייל ס'געווען א אידישע קהילה אבער ניט נאר אידן. וואס הייסט ס'געווען אסאך מענטשן וואס זענען אוועק אדער אוועק פון שטאט, אוועק פון ניו יארק, אדער דירעקט פון מזרח אייראפע, אויכעט דייטשישע אידן, געקומען אין די דרייסיגער יארן, מענטשן פון די שארית הפליטה, און געהאט פארמעס, פריוואטע, דאס הייסט ס'איז ניט געווען קיין סאציאליסטישע אזוי ווי רוזוועלט און אנדערע ערטער, און פארשטייט זיך אויכעט ניט אידן געוואוינט אין דעם זעלביגן געגנט, אבער פארט א שטארקע אידישע קהילה איז דאס, אין דעם פרט איז עס געווען אביסל ווי דאס אלטע לעבן אינעם אלטן לאנד, און צווייטנס ווייל ס'איז געווען מענטשן וואס זייער פרנסה איז געווען דאס זעלבע, אבער אידעאלאגיש זענען זיי געווען זייער פארשידנארטיג, ס'איז געווען קאמוניסטן, ס'איז געווען קאמוניסטן פאר 56 און נאך 56, און פועלי ציוניסטן, און טאקע אגב איז ווי דאכט זיך אין אסאך ערטער אין גלות נאך די מלחמה איז געווען די יוגענט גרופע הבונים, דאס הייסט אז קען מען זאגן רעכטע פועלי ציון איז געווען די אידעאלאגיע פונעם יוגענט, אבער ס'איז געווען אויכעט אידישיסטן און פרומע אידן אפאר אויכעט, ווייל ס'איז געווען מענטשן פון די שארית הפליטה, פוילישע אידן דורך וואס האבן דורכגעלעבט די קאצעטן, איז געווען אסאך אידיש אין די לופטן קען מען זאגן. איז נישט נאר אידיש, נאר איר אפשר פון דער פון אייער קינדער יארן זענט איר געווארן צוגעצויגן צו דעם געדאנק פון גלות, ווייל דאס איז איר איר זענט באמת איינער פון די הויפט טעארעטיקער היינט קען מען זאגן פון אידישן גלות, און אויב איך ווי איך ווי איך האב געליינט אסאך מאל טשעפעט מען צו צו גלות א געדאנק פון הילפלאזיגקייט צום אידישן גלות, און אין אייער ארבעט לייגט איר א טראפ ארויף אויף דעם וואס זיין אין גלות אדער גלות אליין האט מיט זיך כח וואס גיט צו כח צום פאלק. קענט איר דאס? יא. דער גרויסער שרייבער אלף בית יהושע איז ארויס מיט א רעדע מיט עפעס פינף יאר צוריק וואו ער האט געזאגט צווישן אנדערס אז נאר אין ישראל קען מען זיין א גאנצער איד. איך וויל ניט זיין א גאנצער איד, איך וויל זיין אינגאנצן א איד, אבער ניט נאר א איד. און איך האב נישט אזוי פון גאנצקייטן, און איך האב נישט אזוי פון, קען מען זאגן, פון תמידקייט. ביי מיר איז אינטערעסאנט וואס עס קומט פאר פון טאג צו טאג. איז דאס איז דאס הייסט דאס איז א מעלה פון זיין אין גלות? יא, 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 וואלט מען געזאגט אויף ענגליש contingency. און צו וויסן ווער מען איז ווייל ס'איז דא אנדערשקייט ארום זיך. און ביי מיר איז א גרויסע טייל פון דער גאונות פון אידישקייט די, לאמיר זאגן, די קולטורעלע טעכנאלאגיע צו בלייבן זיך און צו זיין מיט אנדערע אין דער זעלביגער צייט. און צו האלטן אן אידענטיטעט דורך אזויפיל יארן, אזויפיל ענדערונגען, מיט די געוויסע טעכנאלאגיעס פון געדענקעניש, פון זכרון, וואס די אידישע קולטור האט אויפגעבויט. דאס איז איין זאך. און פון די שטאנדפונקט פון די מענטשליכקייט ווי א גאנצקייט, איז דער געדאנק לויט וועמען יעדעס פאלק דארף זיין באזונדערס אין זיין לאנד פאר זיך, איז אינגאנצן ניט רעאליסטיש, ווייל די מענטשהייט גרופירט זיך נישט אזוי. איז איז מיין איך ניט נאר אז ס'דא א געוויסער כח אין דער אידישער דערפארונג פון גלות, נאר אז דאס איז עפעס וואס איז חל פאר די גאנצער מענטשקייט. איר פארשט אויך גלות קען מען זאגן אויף א קלענערער מאס, לאמיר זאגן אין דעם אין אין אויף די East Side אין ניו יארק, נוצט איר אייער אייגענע געגנט ווי איר וואוינט ווי א משל פון זיין אין גלות. איך ווייס אז איר ארבעט שוין אסאך יארן וועגן וועגן פארשידענע אינסטיטוציעס אויף די East Side און אייער באטייליגונג, און איר זענט נישט נאר איצטערט וועגן די Stanton Street שול, וואו מען זעט אז איר זענט נישט נאר א צוקוקער פון דערווייטנס, נאר איר באטייליגט זיך טאקע אין דער פאליטיק פון דער שול און אין דער צוקונפט פון דער שול. דאס איז אן אנדער מין עטנאגראפיע. איך וואלט איך וואלט אפילו געזאגט אז אפשר ניט ווען ניט איך, אבער זיכער ווען ניט מיין פרוי אסתר מלכה, וואלט ניט געווען קיין Stanton Street שול היינט צו טאג. דאס דאס איז דאס איז איין זאך. דו ווייסט, ס'דא ס'דא א מאמר חזל, מתוך מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. אז מען הייבט אן צו, פארשטייט זיך, צו לערנען תורה, צוליב פארשידענע פניות, וועט מען דערנאך צוקומען צו לערנען תורה לשמה. איז, איך מיין אז דאס איז עפעס מיין מיין גאנצער גאנג אין אנטראפאלאגיע און אין אידישקייט. דאס זעט מען בולט אין דעם נייעם ביכל וועגן Stanton Street שול, אז ס'איז מיין לעבן וואס איך באשרייב דא, אבער אין אלעם דינג וואס איך שרייב איז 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 באשרייב איך, איז רעקארדיר איך מיין גאנג אין אין דעם פרואוו צו זיין מיטאמאל א איד און מענטש. דאס איך ציטיר זשיטלאווסקי דא, די צוויי לעקציעס וועגן איד און מענטש, יא. און פרטימדיג וועגן Stanton Street שול האב איך געשריבן א זשורנאל פון א זומער, פונעם דאווענען יעדן טאג אין דער וואכן און אויכעט שבת, אבער איך וואלט עס נישט געקענט שרייבן וואלט איך נישט געהאט געדאווענט דארטן שוין דרייסיג יאר, אז ס'איז דא אביסל זכרונות אין דעם אויכעט. מען רופט עס עפעס autoethnography, מען האט דא א טערמין פון דעם. Reflexive. יא, reflexive איז וויכטיג, אבער איך דערצייל, איך דערצייל איידער איך אנאליז. און קענערס האבן מיך געזאגט לשבח אז זיי זעען די אנאליז אין דער דערציילונג. יא, יא. שכוח יונתן, און איך האף אז אייער פארש ארבעט וועט גיין גוט און איר וועט אלץ רעאליזירן וואס איר ווילט דא אין ניו יארק. אמן אמן אמן, א שיינעם דאנק פארן פרעגן און פארן זיך צוצוהערן.